Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга. Студи соо Даша Шархунаев. Тиигээд мүнөөдэрэймнай айлшан Уласай хэблэлэй байшанай захиралай орлогшо Бата Солбонович Махазагдаев. Бата Солбонович, сайн байна. Сайн байна. Тиигээд нэн түрүүн энэ жэлэйнгээ, үнгэрһэн жэлэйнгээ дүнгүүдээр хөөрэлдэебди. Ямар юумэ хөөрэхэ байнабта? Энэ жэлэй, урда жэлһээ хөөрэжэ эхилһүү. 24 ондо манай типографи 100 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэһэн байна. Энэ ойн баярта зорюулжа первый литературный конкурс гээд жаа хүүгэдэй номуудые буряад хэлэн дээрэ, ород хэлэн дээрэ мыйнта гаргажа үгэхэ гэһэн конкурс 24 ондо ябуулаад, мүнөө жэл 25 ондо тэрэ номуудаа гаргажа үгөөбди. Хоёр номууд далаад хабаадагшад байгаа. Нэгэ номынь буряад хэлэн дээрэ, «Алан гуа тухай домог», Дондог Балжинимаевай, хоёрдохинь «Волшебный аршаан» гээд ород хэлэн дээрэ, Эржена Баторова гээд авторын, энэ хоёр номууд илажа гараһан байна. Эдэ хоёр номууд мянган-мянган экземпляр гаргагдаһан. Хахадынь 500-нуудынь бүхы энэ Буряад гүрэнэй библиотекэнүүдтэ бултанда хуу тараагдаһан байна. Энэ шүүгшэдтэ 250 мянга, 250 мянга үшөө ном гаргаһанай түлөө мүнгөөрнь үгтэһэн байна. Тиигээд мүнөө жэлдэ хадаа тэрэ эхилһэн конкурсымнай саашаа ябажа байна. Мүнөө жэлдэ, энэ жэлэй декабриин 31 болотор үшөө саг байна. Манай сайта дээрэ үшөө саг байна, үрдихэ зон үрдихэөр байна. Энэ конкурсымнай саашанхидаа иигээд лэ ябуулагдажал байха. Иимэ социальна асуудал болоно ха юм даа. Ямар удхатай гээшэб энэ мүрысөөн? Энэ удха гэхэдэ, нэн түрүүн социальна асуудал ябуулха гэһэн, анхандал тиигээд лэ эхилэгдэһэн конкурс. Энэ олон бэшэдэг, олон уран зохёолшод байна. Тиигээд бэшэһэн, һанаһан, зохёоһон юумэ гаргахамнай баһа мүнгэтэй юумэн. Үнэгүй бэшэ, үнэтэй болодог. Энэ талыень хамһалсаха гэжэ, хүүгэдэй, юундэ хүүгэдэй уран зохёолнууд бэ гэхэдэ, хүн болохо багаһаа гэдэг гээшэ ааб даа. Тиимэ. Хүүгэдтэ энэ бүхы буряадайнгаа ёһо заншал, түүхэ номоор иигэжэ харуулжа, һонирхолтой болгохо гэжэ, иимэ бүхыл шухала асуудалынь лэ даа. Буряад хэлээ мартахагүй, буряад хэлээ хүгжөөхэ гэжэ, буряад түүхэеэ, уг гарбалаа. Мүнөө жэлдэ саашаал энэмнай үргэлжэлжэл байна. Тиигээд үшөө олон зон хабаадаха байха. Үшөө ажалнууд гээ һаа, энэ мүнөө 25 оной жэлэй туршада 200-гаад номууд хэблэгдэһэн байна манай типографида. Ганса манай Буряад гүрэнэй бэшэ, Забайкальска край, тэндэ манай филиал бии. Тэндэһээ номууд ерэдэг. Олон энэ буряад хэлээ хүгжөөхэ гэжэ программануудаар номууд ерэдэг. Национальна библиотекаһаа, Министерство культуры, Министерство образования, олон номууд гарана, «Бэлиг» издательствоһаа энэ бүхы хүүгэдэй, бүхы энэ учебнигүүд, нэгэдэхиһээ 11-дэхи болотор хуу манай типографида сохигдожо байдана. Тиигээд номуудһаа гадна ямар үшөө юумэ хэблэгдэжэ байдаг бэ? Газетэнүүд? Номуудһаа гадна газетэнүүд, мүнөө Буряади дээрэ бүхы газетэмнай манай типографида сохигдожо байна. Үшөө хажуугаарнь Шэтын газетэ байха, Агын газетэ байха. Газетэнүүд, номууд, газетэнүүд, үшөө хажуугаарнь журналнууд, энэ ажалай элдэбын журналнууд, саарһан дээрэ гарадаг юм лэ хуу. Хуу гаража бүтээгдэжэ байна. Тиигээд энэ жэл хэр эдэбхитэйгээр үнгэрөө гээшэб? Һайнаар гү, али муу гү танай һанахада? Һайнаар. Һайн бэ даа. Муу гэжэ хэлэжэ болохогүй. Элдэбын юумэн болоо лэ ааб даа, тээ, бүхы общий гээд хараал һаа, бүхы юумэн хуу урагшатай, хуу һайнаар хуу бүтэжэл байна. Һанаһан хэрэгүүдтнай хуу Һанаһан хэрэгүүд бүтэжэл байна. Энэ ганса энэ ажалаа хээд байха бэшэ, манай типографи хадаа энэ именно социальна нэхэн ябуулга ябуулжал байнабди. Мүнөө хадаа нэгэ иимэхэн конкурс боложо байна. Энээниие саашадаа үшөө ехэ болгожо, ганса хүүгэдтэ зорюулһан бэшэ, бүхы научнашье, художественна, бүхы номуудые гаргадаг нэгэ иимэ фонд болгоо һаа гэжэ бүхы манай һанаан лэ даа. Танай ажалдатнай ямар хүндэ юумэн байдаг бэ? Хүн зон, кадрнууд гэнэбди, хэр олон бэ? Мүнөө манай ажалда зуугаад хүн хүдэлжэ байна. Шэтэтэеэ хамта зуугаад хүн хүдэлжэ байна. Ажалшадай талаарһаа олон жэлдэ хүдэлжэ байһан, 20-30 жэл опыттой олон ажалшад бии. Бэрхэнүүд, шэнэ ерэһэн зонуудые хуу һургадаг. Иигээд ехэ болгожол байхадамнай хүн дутажал байгаа ааб даа. Процесс ехэ боложол байна. Специалистнууд дутажал байха, һургадагбди. Студентнүүдые хуу уридагбди. Тон манай ажалаар иигээд хараа һаа, ном гаргаха, ну, ганса ном бэшэ, полиграфи, иигээд общий хараа һаа, полиграфи энэ томо оборудованинууд хүдэлнэ ха юм даа. Томо оборудованинууд, энэ саарһамнай манай гүрэндэ хэгдэдэг. Энэ бэшэ юумэниинь шэрэ, шэрэдээ хабаатай химиниинь, энэ талаараа хүндэшэг байдаг. Манай гүрэндэ зарим юумэн хэгдэдэггүй. Эдэн хуу хари гүрэнһөө санкци юумэндэ ороһон, тиигээд аналог юумэн, тэдээндые машиндаа хуу шалгаха, тааруулха, тиимэхэн ажалнууд лэ ото боложо байна лэ даа. Ондоо шэрэ ерэхэдэнь машина тэрээндээ настраивайнабди, ондоо шэрэтэй ондоогоор хүдэлнэ. Зарим шэрэ муугаар гараха саарһан дээрэ. Тиимэхэн энэ материалай талаар хүндэшэг байдаг. Үнэтэйшье болоно, олдохоньшье хатуушаг байдаг. Тэ, ганса манай Улаан-Үдэ дээрэ хэрэгтэй боложо байна бэшэ, бүхы Росси дээрэ хэрэгтэй боложо байгаа хадаа, тиигээд хүнүүд эндэ тэндэһээ хуу ормын олоод лэ, томо Москва юумэндэ, тэ, фирма юумэнүүд хуу эндэ тэндэ Хитад юумэнһээ хуу гаргаад лэ. Хитадууд мүнөө полиграфиин талаар яһала бэрхэ боложо байна. Оборудовани ехэ хуу дархалдаг боложо байна. Тиигээд мүн хүнүүдтэ ном хэблэхын тула юу хэхэ хэрэгтэй болоноб? Энэхэн асуудалтнай тон, тон лэ шухала асуудал. Бидэ уже эндэ ажал хэжэ байхадаа энэ зосооһоонь мэдэнэ ха юм бидэ даа, ямар хатуутай байдаг бэ гэжэ. Тиигээд мүн хүндэ ном гаргаха гэхэдэ, мүн хүн гээд номоо бэшэнэ. Номоо бэшэбэ. Тиигээд ном, тэрэниинь саарһан дээрэ бэшээтэй байна. Рукопись гэдэг. Тиигээд тэрэнээ ном болгожо, иимэ гаргаха гээшэтнай, абаад лэ тэрэнээ сохёод лэ гаргахань бэшэ, тэрэнээ ном болгожо һайн программа соо хуу вёрстка хэхэ надо, һайн фотографи юумыень хуу обрабатывайха, бариха надо. Зарим зондо ном хэхээ һананаб гээд, юумэн үгы байжа байха. Нэгэ юун тухайб даа ном бэшэхэм гээд юумэн үгы байгаа һаань, мүнөө манай типографида редакционно-издательский отдел гээд бии болоо. Бүхы энэ материалынь хуу суглуулха аргатай хүнүүд байна. Дизайн юумэнтэй хүдэлхэ. Дизайн юумэн байһан. Энэ редакционно тон түрүүн ном бэлдэхэ надо. Бүхы энэ материалынь зүб суглуулаад, хуу һайнаар суглуулаад, тэрэнээ хуу ном болгожо, хуу саарһан дээрэ гаргахын урда хуу ном болгожо бэлдэхэ гээшэтнай тон ехэ ажал. Абаад лэ, бэлэн ном абаад, печатайгаад ном болгохо, тэрэтнай уже ямар технологический вопрос болоно. А номоо энэ печати урда бэлдэхэ гээшэтнай тон ехэ ажал. Хүнүүд һанадаг, би ном бэшээд байнаб, энэниие юумэниие хэды соо гаргахабиб гэжэ. Тон түрүүн тэрэ номоо ном болгожо бэлдээд, хэды страница бэ, ямар шрифтээр хэгдэхэб, ямар формат байхаб, тэрээн соонь хуу зүбөөр табяатай, фотографиинь һайнаар обрабатывайгаатай, һүүлдэнь ном боложо гарахадаа һайнаар харагдахын түлөө, ямар дахатай байхаб, хатуу, там, зөөлэн дахатай байха гү, хэды тиражаар гарахаб гэжэ. Хуу тэрэниие хуу тоолоод, хуу зүб тээшэнь табяад байхада, тэрэ тон ехэ ажалынь болодог время. А үшөө информаци суглуулха, ямар бэ даа, юбилейнэ ном байгаа һаань, тэрэ нэгэ 100 жэлэй бүхы түүхыень хуу бэшэхэ гээшэтнай, тэрэтнай үзэлэй ехэ ажал. А мүнөө тиимэ ажал бидэ хэхэ аргатай болообди. Хүн энэ ерээд, энэ 100 жэлэй, пример үгээд хэе. 100 жэлэй лэ, энэ там дасан тухай, родословноё, ямаршье һаа ном иигээд гаргаха һананаб. Тиигээд юуншье үгы, информацишье үгы. Тиимэ ном бидэ хуу тэрэ информациин хуу суглуулаад, ном болгожо, бэлэн ном болоторонь хэхэ аргатай болоод байна. Тиигээд мүнгэ, конечно, мүнгэнэй тала юм ааб даа. Хүн бэлэн юутэй номоо гаргаха мүнгэгүй байна. Тиихэдэнь энэ конкурс мүнөө иигээд, мүнөө хүүгэдэй талаар ябуулжа байнабди. Саашанхидаа иигээд лэ хүгжөөгөөд, ехэ болгоод, ганса хүүгэдэй бэшэ, бүхы хүнэй иигээд номыень гаргаха аргатай нэгэ тиимэ юутэй болгоо һаа гэжэл бүхы юумэн лэ даа. Үшөө ямар һонин түсэлнүүд тухай хөөрэхэ байнат? Конкурс гэнэбди, үшөө ямар хэмжээ ябуулганууд? Может. Мүнөө хадаа нүгөө жэл Алтаргана болохо. Олон проектнүүд байна. Нэгэниинь гээ һаа, энэ бүхы дасануудай путеводитель гээд, бүхы истори, бүхы түүхыень иигээд нэгэ ном шэнгеэр иимэ болгожо гаргаа һаа гэжэ. Энэ хуу буддын шажантай зонууд ерэхэ ха юм даа Алтарганада, тиигээд иимэ дасануудай юу. Үшөө нэгэ проект гээ һаа, городой мүнөө байһан зураг и тэрэ һая бии боложо байһанайнь зураг гээд, иигээд хоюулань табяад, иигээд баһа түүхыень бэшээд, иимэ тэрэ нэгэ буклет шэнгеэр гаргаха баһа иимэ юм байна. Хүндэ үзэлэй һонин байха. Анханда ямар байһан бэ, мүнөө иимэ болоод байна. Үшөө гээ һаа, Байгалаймнай хизаар, туризм развиваться боложо байна ха юм даа. Тиигээд энэ бүхы юун, аршаан гэхэмнай байна, иимэ шэдитэ газарнууд байна. Тэдээндээ иигэжэ нэгэ баһа хуу мэдээжэ, ганса тэрэ тиигээд ябашаха бэшэ, тэрэ бүхы түүхэ юухэйень бэшээд, хаанаһаа, хэдынһээ хүдэлжэ байдаг юм бэ, ямар юумэ аргалдаг барьдаг юм бэ гэжэ, тиимэхэн нэгэ юумэ баһа гаргаха байна. Ехэнхинь һурагшадта учебнигүүд болоно, тиимэ гү? Үгы, үгы. Энэтнай «Бэлиг» издательствоһаа ерэһэн номууд лэ һурагшадта. А бэшэ номтнай уже ондоо, авторнуудай бэшэһэн, юбилей юумэн, ойн баярта зорюулагдаһан, дасан дуганай түүхэ юумэнүүд, иимэ элдэб эсээн олон номууд лэ гарана. Тиигээд ерэхэ 2026 ондо ямар түсэбүүдтэйбта? Энэ хөөрэһэн конкурсоо үшөө ехэ болгохо гэжэ. Үшөө ехэ болгохо. Буряад культура, буряад хэлэеэ хүгжөөхэ гэжэ проектнүүдые оролдохобди хэхэ гэжэ. Аха, арад зондоо Буряадайнгаа, Буряад гүрэндөө нэгэ юумэ туһа боложо, манай энэ хүдэлжэ байһан предприятиһаа туһа болохо гээд, иимэ хүүгэдүүдтэ зорюулжа, иимэ юумэнүүдые гаргаха гэжэ юутайбди. Типа пикник гээд хоёр дахи болоод байна. Манай юун дээрэмнай 24 ондо, 25 ондо июнь соо болоо. Как раз энэ юундэ, хүүгэдтэ зорюулагдаһан. Хүүгэдтэ зорюулагдаһан олон мастер-класс харуулнабди. Олон хүнүүд ерэнэ, хүүгэдөө абаад ерэнэ. Доро бүхы типографияа нээжэ, хүн зондо бүхы машина юумэ хуу харуулаабди, яагаад ном бүтэдэг юм бэ, яагаад газетэ бүтэдэг юм бэ. Хүүгэдүүдтэ олон мастер-класс хэхэдээ, тэрээн дээрэ хүүгэд өөһэдыгөө туршана, зуража үзэнэ, элдэбын юумэ, зурагай, бэшэгэй иимэ талаар. Тиимэ ехэ һонин юумэн бай, олон хүнүүдтэй гэртэхин юухэйнтэй хөөрэлдэхэдэ ехэл һайн юумэ, һонин юумэн хэжэ энтэйг хуу гэлдэнэ. Тиигээд нүгөө жэлдэ тэрэ программа үшөө халта ехэ болгохо гэжэ һанаан байна. Тон тиигээд ажалай талаарһаа Шэтэ, Забкрай дээрэ. Баһал үнгэргэхэ һанаатай? Үгы, үнгэргэхэ бэшэ, энэ хэжэ байһан ажалаа үшөө ехэ болгожо ябуулха гэжэ. Тиигээд энэ типа пикник гээшэдэтнай хэд хабаадаха аргатайб? Хэншье һаа үүдээ нээгээд лэ, бидэ лэ эхилнэбди. Хэншье һаа ерээд ороод лэ, хуу бэлэн байха, хүүгэдтэеэ ороод лэ, тэндэнь хуу харуулха хүнүүд хуу байна, хуу заажа үгэхэ, харуулжа үгэхэ. Тиихэдэнь хүүгэдүүд ороод лэ, өөһэдөө зурадаг юумэнүүдээ абаад лэ, хуу зурана, дархалха юумэнүүдые дархална. Хэды үдэрэй туршада иимэ юумэ болодог? Нэгэ үдэрэйл, нэгэ үдэрэйл. Аха. Үглөөнһөө үдэшэ болотор лэ. Аха. Иигээд томо машинануудаа иигээд саг сагаарынь гээд хуу хүнүүдые суглуулаад, ябуулаад, хуу харуулаад. Хуу хүлшэ, ну, ябуулаад лэ, газетэ юумэ хуу гаргаад лэ, яагаад хуу бүтэдэг, яадаг юм бэ гэжэ хуу харуулаа. Тиигээд зэргэсүүлээд абахада, нёдондо нээхэ али мүнөө жэлдэ хэр зэргэ хүн ерээ гээшэб? Мүнөө жэлдэ ехэ болоод байгаа хүн. Ехэ болоод байгаа, аха. Уже хүнүүд уже мэдэжэ байгаа, тиигээд мүнөө жэлдэ ехэ болоод байгаа. Нүгөө жэлдэ үшөө ехэ болгохо гэжэ. Юундэ тиимэ болоо гэжэ та һанана? Олон ондоо эмхинүүдые урижа абаагта мастер-класс хэхыень. Нёдондо жэлһээ ехэшэг болгообди, аха. Тэ, олон зон уже нёдондо жэл ябаһан зонууд ерээ, хажуутань дахуулаад ерэнэ ха юм даа. Реклама болоно. Рекламаар хүн мэдэнэ. Аха, танилсажал байна хүн зон. Хүн зон ерээд хараад лэ, иигээд бүтэжэдэг юм гү, бидэ арай һанаандаашье мэдэхэгүй байгаалди юм, иигээд ном хэдэг юм гү, иигээд ном сохидог юм гү гэжэ хуу мэдэхэгүй байжа яагаад, үдэлөө хуу һонирхоо һэн, аха. За, уласай хэблэлэй байшанһаа зүгһөө манай харагшадта ямар юумэ хэлэхэ байнат? Манай типографи хадаа бултанда нээгдэтэй. Ном хэблэлэй талаар бүхы шухала, бүхы асуудал бултыень хуу ябуулдагбди. Ганса энэ конкурс бэшэ, олон номууд гаража байна ха юм даа, каждый, бүхы хүнтэй лэ иигээд лэ бултантайнь һайн, хуу зүб тээшэнь хуу болгоод лэ, хуу номыень хэблэхэ, бэшэһэн уран зохёолынь хуу хэблэхэ гэжэл оролдодогбди. Тиигээд лэ элдэбын асуудалай байгаа һаа, гайхангүйгөөр манда ерэжэ, советуйтесь, бүхы юумыетнай хуу зүб тээшэнь болгоод лэ хуу ябуулхабди лэ даа. За, Бата Солбонович, танда ерэһэндэтнай ехэ баяр хүргэнэбди. Ерэхэ жэлдэ ехэ амжалтые хүсэхэ байнабди. Хүндэтэ харагшад, тиигээд манай дамжуулга дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.